Brifysgol Aberystwyth i astudio fel myfyrwraig israddedig a chymryd pob cyfle oedd ar gael i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Ar ôl graddio, es i mlaen i wneud ymchwil ac ar sail y ffaith mod i wedi bod yn astudio drwy gyfrwng y Gymraeg fod gyda fi sgiliau i drin a thrafod maes y gyfraith yn y Gymraeg a'r Saesneg. Fe ges i swydd fel cymrawd dysgu yn darlithio yn Aberystwyth. Mae'r gallu siarad Cymraeg a Saesneg yn un peth, ond pan bod chi'n gweithio fewn maes arbenigol, enghraifft y gyfraith, mae gallu trin a thrafod y maes drwy gyfrwng y Gymraeg yn fater arall. A'r mantais mwyaf i gyflogwyr wrth gyflogi myfyrwyr sydd wedi bod yn astudio drwy gyfrwng y Gymraeg yw'r ffaith fod gyda nhw'r derminoleg allweddol a'r flaen i bysedd nhw drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn ogystal â gallu trin a thrafod terminoleg drwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg, mae myfyrwyr yn aml a'r sgiliau marferol allweddol hynny, enghraifft y sgiliau i ddraffto dogfennau, enghraifft llythyron cyfreithiol drwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg. Mae'n golygu felly fod cyflogwyr yn cael gwerth da am ei arian os yw myfyrwyr yn dod i'r gweithle a sgiliau cyfreithiol yn arbennig fan hyn drwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg. Wi wedi sylwi o fewn y gweithle fod yna bwyslais ar ddefnyddio'r Gymraeg a'r Saesneg a chymaint o gyfleoedd sydd ar gael i siaradwyr Cymraeg o fewn yng ngweithle arbennig i. Pe bai chi yn gyfreithwraig neu'n gyfreithiwr ifanc fe allech chi fod yn dod i weithio o fewn maes y gyfraith. Ond, a sgiliau cyfrwng Cymraeg o fewn maes y gyfraith, fe allech chi fod yn mynd ati i gyfieithu deddfwriaeth, i ddrafftio deddfwriaeth, neu i weithio ar yr ochr polisi yn cynnig arweiniad i gyfreithwyr ar sut y bydd deddfwriaeth yn cael ei drafftio. Heb unrhyw ymheuaeth, mae'r gallu siarad Cymraeg wedi bod yn holl bwysig i'n ddatblygiad i fel cyfreithiwr ifanc. A wy'n amen fawr bydden ni yn y sefyllfa dwy gan gymryd i ystyried pwy mor anodd yw cael swyddi ar hyn o bryd, heb law fod gyda fi'r sgiliau drin a thrafod y maes drwy gyfrwng y Gymraeg.